Кӑҫал республикӑра ял хуҫалӑх тытӑмӗнче 12 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртнӗ. Вӗсенчен ҫуррипе фермерсем усӑ курнӑ. Ҫакӑ Чӑваш Енре пӗчӗк хуҫалӑхсем кал-кал аталанса пынине ҫирӗплетет. Акӑ Канаш районӗнче те 100 пуҫ ӗне валли ҫӗнӗ ферма хута кайрӗ. Канаш районӗнчи Янкӑлчри Никоновсем 1994 ҫулта ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. Ун чухне вӗсен 4 гектар ҫӗр ҫеҫ пулнӑ. Каярахпа вара выльӑх-чӗрлӗх те усрама тытӑннӑ. Ҫак ферма 3 ӗнерен пуҫланнӑ теҫҫӗ. Паян акӑ вӗсен ӗмӗчӗ пурнӑҫланчӗ, ҫӗнӗ ферма хута кайрӗ. Кунта эпир пуҫланнӑранах хамӑрах ӗҫленӗ. Камсемпе ӗҫленӗ? Юлташсемпе ӗҫленӗ. А малалла та ҫакӑнта эсир хӑвӑр ҫемьепе ӗҫлеме палӑртатӑр. Хӑратмасть-и ҫак сире? Мӗн енчен хӑратас пай? Йывӑр ӗҫ вӗт-ха вӑл выльӑх пӑхасси. Йывӑр мар. Кунта ним те алпа тӑвас ҫук, веҫ мӗне автоматизировано. Никоновсем кӑҫал ҫуркунне «Ҫемье ферми» программӑна хутшӑннӑ. Ҫӗнтерсе 5 миллион тенке тивӗҫнӗ вӗсем. Никоновсем кунта малашне хӑйсемех ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Самай ҫӑмӑлрах та пулать теҫҫӗ. Апата трактор салатать, тислӗке те алӑпа кӑлармалла мар. Паянхи кун тӗлне 60 пуҫ шултра мӑйракаллӑ выльӑх, вӗсенчен 24 сӑвӑнаканни. Малашне те эпир выльӑх шутне ӳстерес тесех шутлатпӑр, ҫавӑнпа та халь племенной молодняк Комсомольски районӗнчен илсе килесшӗн. Малашне ҫак витене 100 пуҫ сӑвакан выльӑхсемпелех тултарасшӑн. Ферма ҫӗклеме, техника туянма кредит та илнӗ. Анчах халӗ ферма хута янӑ май тупӑш ӳсессе шанать ҫемье. Кунта ӗнесем таса ҫӗрте тӑраҫҫӗ, апатран та татӑлмӗҫ. Ӗҫлеме пуҫлакан фермер тата ҫемье ферми программӑсене 3 ҫулта 200 яхӑн ҫын хутшӑннӑ. 16 ферма ҫӗкленӗ. Тепӗр 150 ҫын харпӑр хӑй ӗҫне пуҫарса янӑ. Ҫавна май ҫак проектсене республикӑри ял хуҫалӑх министерстви малалла та тӑсӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров.